Cuando un gato adora a un humano, lo demuestra con 3 señales claras. Y si tu gato hace la última, entonces está completamente enamorado de ti. La primera señal es que parpadea lentamente mientras te mira. Si tu gato te observa y cierra lentamente los ojos, es como un beso en versión felina. En el lenguaje de los gatos, ese parpadeo lento significa que confía plenamente en ti y que te está enviando amor. La segunda señal es que te sigue a todas partes. Si tu gato te sigue como una sombra, incluso cuando vas al baño, es una gran muestra de cariño. Le encanta estar contigo y se siente seguro a tu lado.